Chapa Hello, Tuni Kuki News in Bezose, Nabon Taven Liam Nahivin, Tuni, that 5 March 2026 ahita in Tuni in Zong, Gamdang Dang Ho, Tuso Le, Igam Sunguva til Dan Ho, Zanla Atil So Ho, Neota in Saikin Hitin, Tua Zong Hi, Ivetna Hile, US Le, Israel Kitho A, Iran, attack a ball now he, Atil Hazingin, ahin la Iran leader party ze ahi gamdang izat ham khat zong hi hung pangding dana hi akimutai ti hi mo ahi in hi chung changa hi mi tampi in war chung chang ahi lo le hi chi gal chung chang Middle East gal ke kap to na chung chang a sei na ho wa hi gal pi thum na hung ding ham ti chan ge zong hi thu so za chom ho hi a jingin Izi chun het theina diu I atile galpi thumung so theiding ham ahi lawai le galpi so loading ham ti ho chu het thim theina diwin hin sei hoitin US le Iran US le Israel in Iran hi nasata attack a bol na wa hi a leader ho jong thi a leader tha jong ki hlengawa tu jingka jong chu ibat na hi le Qatar gam sunga jong hi Iran ho jet fighter iza nam khat Russia akona ala ho hi akikap lai ti ho chan ge jong chu mo a hi in chule Israel jong hi aning lang khana Lebanon hon a phat chenga hi a hin su boy jing je wa chu Israel sipai ho hi Lebanon gam sunga jong a lut kit tawe ti ho chan ge jong hi mo a hi in news za chom choma jong hi ga veleu chun Israel in hita chu Iran gam sunga strike a ball jing lai in American soldier ho American sipai ho jong hi izat ham khat athi ti ho jong hi mo a hin mi li athi ho chu alim ho to a hin ta do win no mai khat le pasal thum thi ho jong chu alim ho jong a hin ta do win tu le tu a hi Israel in jong na sata Iran gam sung hi strike a bola lang khat langa aga ahing akoma Lebanon hi chiwa jong hi Lebanon ho hin nasata strike ahin bol jing ahin zane ajong chu ina seita win Iran gam sunga supreme leader tha kilheng pa Khamini Chapa Khamini mama khat chu nga Chapa chu tu a hi chi Lebanon gam sunga thingnoi ho ta khun nasata ki gop mo ahi in ama ho hi ling hoi ta nei hi je wa chu Lebanon gam sunga jong hi nasata thingnoi ho hin pan ahin la wa Israel ho hi su boina dinga hi to gun anei jing je wa chu Israel ho jong Lebanon gam to Iran gam to hita chu ado khom jing wa hita in alang khana bon US in nasata ki thopi na ahin nei wa hi in chole US in jet fighter ana sim ho F-35 kiti ho jong hi tu hin US in Israel supply a ball in Israel api in Israel in US ho sang sanga jong hi among teams of ti ho chan ge hi mu hin Israel in hichi F-35 ho mangcha jong hi Iran van leng ho izan ham khan hi akap hla wa chule Iran gam sunga military base izat ham khat jong hi chi F-35 mangcha a hi attack a ball theiwi ti ho chan ge hi mo a hi in tu le tu a hi Israel ho dinga aboi na chu ama ho hi gamdang dang banga hi sepai tam pp a hi po in amil ham amitakip hin thal akap theiwa nga hi active personnel hi gamdang ho ta te dinga chu hlom a hi in Iran gam sung hi neo cha he thein divin ga sei sau jap lawan Iran gam hi masanga patna history ho hi event na hi le Iran hi koiman attack mo bol thailo agam sunga hi zan ha jong chu ina sei tawen US dollar khatna dinga cha ma ho dinga lak izat nam khatna hi ti ho jong chu ina sei wa hin hi chita banga economy niem cha hi wa nga hi masanga patna Iran ho hin gal ananei ho ahi zi ahi koima don lova hi ama ho hin ama ho le ama ho ki hin so na dinga hi
pan ala jingwa amal le ma hita cho anakito del jinga gam iza nam khat in zong adowa ahi wa nga cho anazole lo ahi in tu chunga hi US le Israel kitho khoma pan ahin la na wa hi I chan ge hunglung ding ham ti wang hi sei thei ahi po in ahin la Iran hi Muslim ho adi se na sia kiti ho Muslim ho dinga hi a leader akingap na pen khat no ahi ze a chu tua jong hi mun chom choma hi chi sia Muslim kiti holoi hin na sata backup ahin bolovin mun chom country choma ko na hi panpin ho jong athum jing ve ti ho jong hi mu ahi chule jan hi masa a Iran jet fighter Iran hon US jet fighter F-18 F-15 katina F-15 anakap la ATA anaki thang pen jong chu hi chi hi tunia CNN in thusu ahin bol na a chu hi le hi chi hi Kuwait hon anakap la wa hi ti chu Qatar kona Qatar sepai ho hin air defense ho hin anakap la kha wa hi ti hi ahin sokit novin hi chi hi I het thei deu khat chu Qatar zong hi US military base ahi in Qatar gam sunga zong hi hoi ta US hon base akisi mova pan ala ahi in amasa zong chu Irana ko na missile izat nam khat ahin ka mova hi le hi chiwa chu ama ho zong anakigin lo ji u zong hin tin izat nam khat chu chunglanga cho kap hlawen ahin la izat atam zo pi chu hung chul ha ahi in ahin la tu ahi Qatar ho ahi in Saudi Arabia ahi in ama ho zong hi Muslim hi zong le hita chu Muslim la azong he achom ahi ven ama ho hi phateta akiging sadima ahi ta in Iran in iti ta le attack ahin bol dem ti ahi ama ho zong kiging sadima ahi in chole US ho F-15 anakap hla naw zong hi hichi news article kisim dan dung juya chu ahi le F-18 hi US ho hin Qatar ho hi anapiu F-18 ihet dewa hi in F-18 hi Qatar ho hi US in anapi ahi le Israel ho le US ho hin F-15 ho hi mangcha Iran hi attack a bol so ichi Vietnam le chon F-15 kiti ho hi masang lang pia kum izanam khat chi kum som thum masanga anasim do ho mancha ahi ta in hi che ho hi mangcha US in Iran attack a bola hi le Qatar gam sunga F-18 anaza nawa hi F-18 manga analeng ho hin anahet khil zi wa chu Iran ho wan leng hin ti ti hi F-18 mangcha chu F-15 chu anakap hlau le US ho van leng anahi kha ahin la hi chiwa jet fighter thum ki kap hla ho la a pilot ho hi anahing do vai ta chu Qatar ho maman azen do anapui do wa hospital anazen kit no hi in hi chi chung chang thu hi US le Qatar in achung thu asai diu da na hi thu ki sai hi in ahin la het hiel ze akibol ahi ji chun khutita case wang hong sang lo mai the hi zong le Qatar in F-18 mangcha het hiel ze US jet fighter thum anaka phla chu Iran ho ka phla ahi poi ti su het theine diwa ega phon kin wa hi tu hin Manipur gam sung neu cha update hin bol kit lo han Manipur gam sunga jong hi tengnopal check point a hi gari ana check novin a hi le thar khat sunga hi kham theina damdoi chang tampi amando win chole number 4 ho jong tampi anamando ve ti ho jong hi mu ahin igam sungu wa hi kanami te ho kisim phatna ding le hi chi chan ge ya pathinin ei go na chung chona Christian khat hi wa hi le pathinin ei ko na khat hi tu a khamna thei ho a business evolve khamna thei ho ani le cha I hol na ho hi kisim tha o hi tin pathinin ei ko na pa hi phaten kisan no hi tin phaten kisim phaleu han igam inam ha satna GENTHEI ho jong hi tho all dom ding hi ti a masanga pana na kisaya kum iza nam khat sung hi hong kisai a hi ta in ahin la ku ki chate hin tu ni chan ge a sei ngai lova pan ila zingovin ni hol na icha hol na ho jong hi
asilangen drugs ngena hi sumla pai I hol ta win gang ta hausat ding gang ta sumla pai choi ding ti ho hi to gon in even hi che ho hi ei ho in sung keu a hi po in inam pumpi ato kha ji a hi ti hi he nova kanami te ho ikisim tha de win jong avela tepna ahong kinai kin hi chole phat masa hi chi national highway 2 a truck khat anake hal ha na chunga maram langa melong hon thuso na ball pau chu 48 hours sung pungka somli le gate sunga hi koi tabang hi chi truck hal ha ho hin ki phone na hin bol venti a cho phat anate pi wa hin a hin la koi macha 48 hours sunga hi ki phone na an ta lo phat na chu maram student union ho hin tu a hi thupon khat a hin bol vin tu ni hla a patna hi national highway 2 a hi economic blockade ki bolding a hi tai punga le ki panding a hi ti a hi thupon ho jong ana bol ki tawe ti ho jong ki mo a hi in ama ho gam sunga thil so a hi in ami dan ho hi ivet na hi le chun ama hon jong a het sa wa hi in ama ho bol hi dinga hi agin mo a hi in hi jong le hi chi pan ala dan ho pau hi ivet na hi le chun ama ho sung le ama ho sung jong hi akitu po ve ti su mu thei a hin la hi chi jong hi narrative choma a hin hei do kit nova Kuki cha te hin ngo kit deu ham ti jong hi sei thei a hi po in hi ji chun koi tabang tu a hi igam sung inam sung dan ho ivet na hi le thu hi a hoi ta po in ilam hla an ho wa hi ikichi thei di win jong nampi ahung tem kin ne hi zan hla thil so khat ga sei lew han UMMGPL village authority hon lekha a hin so do kit naw hi ga velew han zan hla pungko vela chu petrol bomb ho a hi attack ahung ki bole ti a hi thuso ana umin hichi thil so hi he so ke hen tu a hi chen khom piu melong ho hi theida uma hi ta in hichi chun jan hi video a jong chu kana sain a hi thei chana VV ho hi su ha ding tu a hi SO noya ho hi I to banga ki son pi jong le heng e pan pi na win te hi jong le tha anei lo a hi government to pangkho mo government to chamna sim a hi je wa chu itiam khana rule a hin pal ke wa hi le ama ho dinga jong thil ha sa hi in talks nei a hi win government to sign ball a hi win hi chi ho apal ke diu chu ha sa hi in hi chi chun kanami te ho ki veng tu mo hi tin igam sung inam sung I ho I veng ho hi kitup ta vengo hitin hi chito banga GENTHEI ha sat na ho ito lo na diu iti wa hi le VV ho hi kilung khat ta pan ila awa a hi theya hi le tu ni chan ge a mi pin jong thakhat na sum ise lut nova sum la pai I don nova VV ho hi a thalo isem pi wa hoi ta igam inam veng bit dinga hi isim phat no hi ta lo ham ti hi ya kisai nom a hi in zan he azong chu ga velo chun zan pungko la vela hi alto gari khat le gypsy khat hi hung lhaya goltabi kiti nalanga hi pu lunmin len haukip na Mr. Lunmin len haukip ama in hi petrol bomb ho a attack hung ki balls hichi attack ki ball na chung changa hi tu ni a hi urangpat a hi in mongnel zang aban le mol hoi phai golta bi kiti holoi hi nom taloi chu ama ho hin demna lekha a hin so hi chu hichi hi nampin igel thei ta chu aji chu tu a jong hi ei hon separate administration I thum pau hi nai le pha na hi I chen khom piwa eng sia Kuki cha ten hi chi to banga gam lin a hin kila do wa hi le e ho movement pa hung neu khading a hi ti pa hi alungel wa so hi je a chu a hi the ai le kanami te ho VV ho hi phateta in documents law hi tin ami asa anu apa a in chen na phateta in detail law hi tin gam kai khana zakhat khat dol jong le han in kon khana zakhat khat dol jong le han thing noi ho bon alak lak nga ki pi a hi chi ho hi phateta VV ho dingin
to sot no hitin vivi ho tha khana hong pang khom han lang igam inam aven lawa hi le chun I ho I veng ho hi a safe mong talo I mi I sa zong a safe talo a hi in I tiam khana igam inam I pu nat wal je a pan ila a hi zong le e ho sung zo hi ki tha to ding ki mat to ding zo hi to gun jing a hi ni ji chun a hi the ai le hi chu ho lo na dinga chu vivi ho hi su ha na sumle pai ngai to pi a ala lo pi thei ham hlom zong le igam ina ma dinga apan na zala chu hlalo cmp a vivi ho hi khatna khom sa a I ho I veng ho hi phateta ki ven lo wa hi le chun I chen khom piu melong ho hi hen mei lei ho hi zong le nasata a target a ball dan ho le a tup dan ho pa hi ivet na wa hi le koima safe po vi ti hi iga sei no mo hi in masanga chu Meitei ho petrol pom ho zong chu attack anaki ball ahi na hin la meitei ho chu government nei ahi lawa hi le government phateta ki form ahi ta pha na so ama ho chu angai sa wa hi na hin la tu ni chan ge a Kuki chate MLA jing zong ei ki het lup pe a ei ki zep pe a GENTHEI ha satna hin tho a kumni walzen GENTHEI a hin tho nunga zong a chung thu I ma cha ki hol lova hi chi chan ge ki koina lai a hi in hi chu ho a ko na zong hi I kha do wa ei ho le ei ho ki ver no wa ei ho le ei ho acting government shadow government khar ki si mo wa I ki kan tup lo wa hi le chun inampi dam theina ding lampi dang talo hi ti chu a chaina iga sei theu hin tin I het thiam deu ga ta sanin hi chi chan chu tu ni a chomcha a gamdang dang ho thu so le inam sunga thil dan ho I het thiam na dewa avela hin phon thei ho chu hin tin tu ni Kuki new sin ve hin ngai ho zo si na chung chi win ka ki pa in bon cha win pathin in phat thei na bo jing taw han Chapa, Kuki Chapa.